Олохтоох бэйэни халайыныы күнүн Уус Алдан улууһугар үөрүүлээх быһыыга бэлиэтээтилэр. Бу күн тустаах эйгэ бэтэрээннэрин уонна үлэлии сылдьар дьону эҕэрдэлээтилэр. Итиэннэ кэскиллээх үлэһит ыччакка лидер дьылабыай оонньуу ыытылынна. Лидер дьылабыай оонньууга улуус управлениеларын специалистарын сайдыы түмсүүтэ, улуус дьаһалтатын үлэһиттэрэ уонна улуус нэһилиэктэрин дьаһалтатыгар үлэлии сылдьар специалистар хамаандалара кытыннылар. Оонньуу балаһыанньатынан олохтоох бэйэни салайыныы эйгэтигэр үлэлии сылдьар аныгылыы көрүүлээх специалистар Бэйэлэрин билиһиннэриилэриттэн саҕалаан ыйытыктарга, араас усулуобуйаларга хоруйдары биэрдилэр. Итиэннэ олоххо киириэн сөптөөх бырайыак оҥорон көмүскээтилэр. Бырайыакка буоллаҕына это свалка туһунан этэ. Свалканы буоллаҕына бу хайдах гынаммыт аҕыйатабытый диэн. Бу свалкабыт буоллаҕына кэнники туолан-туолан бу ууга хайыаҕа диэн. Бырайыакпытын хүддээн диэн сөбүлээтилэр жюрилар. Бу Мүрү баһылыга эмиэ хүддээн диэн сөбүлээтэ. Адьаха үчүгэй актуальнай проект диэтилэр. Биллэрин курдук, олохтоох бэйэни салайыныы эйгэтигэр үлэлии сылдьар эдэр специалистарга маннык оонньуулар өссө үөһэ дабайалларыгар, олохторун суолун тобулалларыгар төһүү күүһүнэн буолар. Инники кэскилбит туһугар бэйэбит эдэр ыччаппыт, улууспут салайар үлэтигэр кадровай резервэҕэ көрөр оҕолорбут буолуохтара. Түмүккэ улуус управлениеларын специалистарын сайдыы түмсүүтэ билиҥҥи кэм олоҕор-дьаһаҕар сөптөөх көрүүлээх табыгастаах толкуйдаах буоланнар, дьылабыай оонньуу кыайыылаахтарынан ааттанан, 15 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаланнылар. Итиэннэ бэлиэ күн ыҥырыылаахтарын, олохтоох бэйэни салайыныы эйгэтигэр олохторун анаабыт үлэһиттэри, бэтэрээннэри чиэстээтилэр, эҕэрдэ, махтал тылларын анаатылар. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.